Yes, so na so the Jane and Janet show una dey watch, and today the ogbonge topic wey we get for una be say, abeg, if man cheat, shey e dey okay for am to tell him partner? Una join us for this matter. Janet. Abeg, wetin I talk now wey make you dey sing? Ah ah, why I no go sing? You say if man cheat, shey e okay to tell him partner? E okay na. You wan say make I say e no okay? E okay, e suit all of us. Tell us. How you go say e dey okay? So if he tell you now say he cheat, okay, he come back now, he cheat, wait, e dey okay for you? You know say for this life, every human being na different different. Now, if you cheat, you tell me, "Babe, I cheat on you," I no go vex. I no go vex o, say you cheat on me. But if I come catch you, some woman na acid o, some woman na otota o, some woman dey say, "I'm leaving you, I break up with you for where?" I no dey leave. You will leave. Especially say na you build the house. Okay, you wan invent wetin they do for abroad. Na me get property. They go tell you say, "Leave this house." And the man sef go just pack few things comot for house. My own go pass that one. Any small thing. You know that kind thing wey I go just sit down with you with biro, you go say, "I give you that my company in Asaba. The one in Uyo is your own." By yourself o, without anything. Your friend sef go dey ask you say, "Ah, Okon, are you normal?" You say, "That's how it has been. Don't worry, I am fine." Anyway, me just believe say it depends on the partner wey you get. Because some partner dey wey be say dem fit take am. Some partner wey be say dem fit no take am. You fit tell dem wey be say dem say, "Okay, no problem." You wake up in the morning, the woman don go be that. As for me, Janet, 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 Janet. No see your own dey fear me. I say I rather not know. Truly, because I know myself. I fit know be say na that thing go dey my mind. And e fit dey my mind for years. And you come say, "Baby, why do you do this to me?" No, for every time wey I go even dey look at you, I go just dey feel say, as in, I go just dey look the fact say you no be the person again wey I feel say you be. As in, something don change about you. But I wan ask you one question. Okay. One gospel question. When you never dey into that marriage, say you single, you no get two boyfriend. Wetin you talk that time? I single. Yeah. So I single dey different from say when I don marry. You no ask me say when I marry, I say I get another boyfriend. You know, I single, you no fit. If I single sef and the guy too, we never marry ourselves. So definitely, if he even dey tell me sef, if my mind still dey there, I fit. But if my mind no dey, I no go fit. Na wetin you practice for single, na you go take carry enter marriage. No, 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 no. You dey think am. As you say, na individual thing. Me, I know myself. I know myself very well. I don date person wey tell me, wey be say tell me say yes, say but na once, everything. But na that thing I carry put for mind for a very long time. Wey make me to the extent communication start to comot. I no come dey chat am up like that because I just dey feel for every time I go dey look am or sometimes, or I no dey there, I go feel say na this kind thing go dey do. But he no go wan tell me again because of wetin he don tell me before. From there, communication, we just dey lose communication from there. Na so the whole thing just end. Na you go pack, abi na the man go pack? Na the man go pack. Why I go pack? Na the man go pack. You still want the marriage be that, abi? Which guy still want that one? Na wa for you. Na who no get, na who no get mind, who no get mouth. Na the man go sign all the will, put for my own name. Be say, no be say I go come pursue comot for the house, say dey go, I no want you again o. The marriage has break. You still be loving me. I go still dey love you. I go still dey born pikin for you. But na me go get the highest mouth. When I mean highest, the upper one. As in, if you born one, you go say, "Baby, you know that building that we built in that Asaba, put it under Ebuka's name." How you take know? Except I no know you. Now go talk say I no know. You know say if na four children, you go get four company, all of them come dey for the four children name. If him die, even though he no die, the children come grow. If him die, you go just cry. Na normal thing na. You know say if the children come grow, if the children come grow now, and you don dey on the children name already. If the children come get money, they come dey give you, "Mommy, take, mommy." Now you still dey chop the fruit of your labor. So it's not good to leave. Stay. Na my own be that o, me I go stay. Well, as una take think am, we no know, but una fit leave una comment o. Say, ah, if na you, wetin you go do? Well, we go dey read am and we go dey know how una mind take be. And secondly, we go use am know maybe una mind even sweet for this thing wey we dey talk sef. So you fit see some men now go come say, "You no see them. Na wetin dem dey think be that." Una prayer no go answer. Abeg, make una no use wetin we talk o, ladies. Make una no go talk say because say he cheat, make una dey expect say if he come back house, make he come tell you whether he cheat abi he no cheat. If he even cheat, come beat you on top. Na still the Jane and Janet show una dey watch. Make una no forget to comment on our Facebook page. And we go dey see una comment so far.